Praise the Lord. Hallelujah. Da vakavinavinakataka na Kalou na vuku ni vosa, na nona vosa eda rogoca na yakavi ni siga nikua. Vakadeitaki tale kina na yaloda. Hallelujah. Da vakavinavinakataka na nona veisotavi, na nona veivakarautaki tiko kina na noda bula na yakavi nikua, ni sa dodonu me vakalesui ga vua na cecere. Hallelujah. Kerea meda na tucake vata na yakavi nikua, ni sa vakarau tekivu sara tiko ga vei keda na karua ni wasewase ni soqoni, da mai laveti koya. Hallelujah. Da mai vakavinavinakataka na veika ena tuvana tu kina na noda bula na yakavi ni siga nikua, ni sa dodonu me na vakarokorokotaki ga na yacana na yakavi nikua. Da laga mada na sere levu oqo, Cava ga ni bula sa dau yaco mai. Hallelujah. Eda maroroi ena vuku ni yacana. Hallelujah. Eda maroroi mai vua ena yakavi ni siga nikua. Hallelujah. Hallelujah. Cava ga ni bula, cava ga ni bula sa dau yaco mai, na leqa, rarawa, io na cata ga ya, o ligana, loloma sa dodo vei au, sa taqomaki mai na, keimami maroroi, o. Hallelujah. Sa maroroi. Hallelujah. Au sa maroroi. O, sa maroroi tu, o, e liga Jisu. Vakadua tale, laga tale vakadua. Au sa maroroi. Hallelujah. Au sa maroroi. Glory, glory, glory. Sa maroroi tu. Hallelujah. Na nona wasea tiko. Talatala baleta na noda lomana na Kalou levu oqo. Hallelujah. Na bogi oti na vuli sere ke au sa vakatotolo i vale. Au cici tiko na fast lane. Vaka ga e uqeti au na Turaga na Yalo Tabu, lako na slow lane. Au sa tovolea meu lade sara vakatotolo na slow lane. Niu yacova ga na slow lane, cut off sara ga vakadua na engine ni motoka. Na cina, na ka taucoko. Me yacova sara niu kele sara. Na yasa ni dua ni gaunisala. Qo ena 580. Na motoka era cici tiko mai na 100 maile, hallelujah. Au sa oti au vosa tiko ga na vosa ni veivanua tani, me vaka tukuna tiko talatala. Au kele, au sobu, tukuna vua na Turaga na Yalo Tabu. Okay, Turaga na Yalo Tabu. Sa soli vei iko na gauna oqo. Sega vei au na talevoni. Hallelujah. Dua na turaga ni meko. Cici tiko mai o koya na 100 na maile. Qai raica o koya niu duri tu i gaunisala. Butuka o koya na brake. Hallelujah. Loma ga ni 10 na miniti. Au lako yani vua, au tukuna vua, vakacava, au raici iko ni o sa duri tu i gaunisala. Tukuna, io, au lesu tiko mai vuli sere. Tukuna o koya, au se bera mada ga niu wasea vua na Kalou. Tukuna o koya, au lesu tiko mai na casino. Tukuna o koya, au lesu tiko mai valenilotu. Tukuna o koya, na Kalou e vakauqeti au meu kele i ke. Hallelujah. Kauti au sara i vale o koya. Au tovolea meu solia vua e dua na sede me sau na nona gas. Tukuna o koya, sega. Rauta vinaka. Na Kalou e veivakalougatataki. Au maroroi. Hallelujah. Io, au sa maroroi. Laga tale mada vakadua. Cava ga ni bula. Cava ni bula. Sa da yaco. Io, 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 na leqa. Haleluya. Na cata, na yali. Haleluya. Sa dodo. Haleluya. Keimami maroroi na Kalou. Haleluya. Haleluya. Io, io, io. Sa Haleluya. Kerea ni da laga tale vakadua. Cava ga ni bula, io, cava ni bula. Sa dau yaco. Oh, haleluya. Na leqa, na cata. Yes, Lord, yes, Lord. Liga. Haleluya. Sa dodo. Io, io, io. Haleluya. Keimami maroroi. Io, sa maroroi. Yes, Lord, yes, Lord. Haleluya. Sa maroroi. Haleluya. Sa maroroi. Haleluya, haleluya, haleluya. Soqosoqo ni lotu, eda maroroi na ligana. Au sega ni kila na cava o lako curuma tiko na yakavi ni siga nikua. O koya na Yalo Tabu e vutugutaki keda tiko na yakavi ni siga nikua. E tagicaki keda tiko o koya eda vakavinavinakataka tiko kina na Kalou na nona veimaroroi. Ni sa dodonu me soli ga vua na cecere na yakavi nikua. O iko na nomu masu, haleluya, na yakavi nikua. Tacake vua na Kalou ko koya e se sega vakadua ni veisau, sega vakadua ni lasu na nona vosa ni yalayala, ena veimaroroi tiko ga ki na noda bula ena veigauna kece ga. Eda laga tale vakadua na yakavi ni siga nikua, meda vakaleveta ga na Kalou oqo me nona na lagilagi ena yakavi nikua. Cava ga ni bula, o sa na yaco. Yes, Lord. Hallelujah. Na cata. Io, io, ligana. Lolo. O sa dodo. rabo shindaria la rabo shindaria la raba. Oh, we bless you, Lord. We bless you, Lord. We magnify your name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, yes, Lord. Hallelujah. Randerebo shindaria la rabo. Au vakila Jisu niu sa vesu, niu tu cake ena nomuni sera. Oh, na nomuni lumu me drodro Yalo Tabu. Hallelujah. Mo ni tarai au, Jisu niu sa vesu. Vakila, au vakila. Oh, Jisu niu sa vesu. Yes, Lord. Niu tu cake. Hallelujah. Ena nomuni sera. Oh, na nomuni lumu me drodro Yalo Tabu. Io, mo ni tarai au, Jisu niu sa vesu. Meu sinai, meu sinai. Oh, meu sinai. Yalo Tabu vakasinaiti au. Hallelujah. Meu sinai. Oh, meu sinai. Yalo Tabu vakasinaiti. E keimami sinai, meu sinai. Oh, meu sinai. Glory, glory. Yalo Tabu vakasinaiti. Au vakila, au vakila. Oh, Jisu niu sa vesu. Yes, Lord, yes, Lord. Niu tu cake ena nomuni sera. Oh, na nomuni lumu me drodro Yalo Tabu. Hallelujah. Mo ni tarai au, Jisu niu sa vesu. Oh, hallelujah. Meu sinai. Oh, meu sinai. Yes, Lord, yes, Lord. Yalo Tabu vakasinaiti. E keimami sinai, meu sinai. Meu sinai. Yes, Lord. Yalo Tabu vakasinaiti. Ai lumu tale. Ai lumu tale. Ai lumu tale. Oh, Yalo Tabu ni cegumi. Sing it again, fresh anointing, Lord, fresh, fresh anointing, Lord, fresh anointing. Yes, Lord, Holy Spirit, breathe on me. Hallelujah. For we need a new empowering our lives to be used, Lord, for you. Let's worship the Lord. Oh, hallelujah. Hallelujah. Na qai kerei Ruci na qai masu tiko, cabora tiko na noda soqoni. Hallelujah. Ena yakavi ni siga nikua ni lako tiko na noda vakavinavinaka. tale mai na tikina ni aua vinaka oqo. Sa tekivu tiko na neimami veiqaravi vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka ni ko ni sa tiko oti vata kei keimami. Vinaka vakalevu na Tamai keimami vakalomalagi. Kemuni Jiova na Kalou ni lewe vuqa, na nodra Kalou na Isireli. Neimami Kalou, keimami vakavinavinakataki kemuni ena tikina ni gauna oqo. Hallelujah. Vinaka vakalevu na Luvemuni o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na kaukauwa ni yacana, na kaukauwa ni nona dra. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Vukei keimami kina me keimami mai tiko ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na Yalomuni na Yalo Tabu. Ko sa vakayaco ka tiko vei keimami ena siga nikua. Keimami vakavinavinakataki kemuni ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu ira na nomuni agilosi savasava. Era veiqaravi vata kei keimami ena yakavi ni siga edaidai. Keimami laveti kemuni, keimami rokovi kemuni, keimami vakacerecerei kemuni. Ni o ni sa tiko vata kei keimami ena itekivu ni soqoni, ena kena iloma, na ni tinia vata kei keimami. Keimami vinakata ga kina na Kalou, laveti kemuni taudua ga kina, mo ni na rogo, mo ni na kilai, mo ni na tukuni ena neimami bula ena yakavi ni siga nikua. Jisu, vakavinavinaka na yacamuni, neimami Turaga, neimami iVakabula duadua ga. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Da duri tiko ga, da kauta cake mai noda ikatini, noda imadrali. Na soli ni mission na qai vakayacori tiko ni oti na ivunau ena yakavi ni siga nikua. Ni laga tiko na sere qo, kauta cake sara tiko mai nomu ikatini, nomu madrali. Mai cabora na icabocabo ni soro. Hallelujah. Hallelujah. Bring all your gifts to the altar. Yes, Lord, bring all your gifts to the Lord. Yes, Lord. He is so willing and able to bless you. So bring all your gifts to the Lord. Sing it again. Bring all your gifts to the altar. Bring all your gifts to the altar. Vakavinavinakataka vua. Hallelujah. Na veika e veivakalougatataki kina. Veisotavi kina nomu bula. Hallelujah. Oh, hallelujah. So willing and able to bless you, Lord. So bring all your gifts to the Lord. Hallelujah. Vakarau da laga tale vakadua. Cavuta tiko vua nomu vosa ni vakavinavinaka. Nona veivakarautaki na Kalou, nona veivakalougatataki, nona veisotavi kina noda bula ena yakavi ni siga nikua. Me vakasukai tiko ga vua na cecere, da na qai sureti Brother Seru Matabose, ena mai masulaka tiko vei keda na soli. Masulaka tale tiko ga na veika eda vakananuma vua na Kalou ena yakavi nikua, na nomu gagadre, na veika o lako curuma, na veika o sotava tiko na Kalou ena yakavi nikua. E au sega ni kila, na wekamu e duri tiko e yasamu sega ni kila. O koya e kila, na Turaga na Yalo Tabu e kila ena yakavi ni siga nikua. Me na vakalesui tiko ga vua na cecere ena yakavi nikua. So bring all your gifts to the altar. Yes, Lord, bring all your gifts to the Lord. He's so willing, yes, he is so willing and able to bless you, Lord. So bring Let's praise him. Hallelujah. Oh, hallelujah. Kalou e tiko ke me sotavi iko na yakavi ni siga nikua. Oh, hallelujah. Sega ni kila na cava iko lako curuma loma ni macawa. Dua ga na ka au kila ni tiko i ke o koya me sotavi iko na yakavi ni siga nikua. Hallelujah, hallelujah. He is so willing, brother Simi. He is so willing and able to bless you, Lord. So bring all your needs to the Lord. He's so willing, oh, so willing and able to bless you, Lord. So bring all your needs to the Lord. He's so willing, he's so willing, yes, he's so willing and able to bless you, Lord. So bring all your needs to the Lord. Hallelujah. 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 Keimami vakavinavinakataka na Kalou ni kemuni lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni dra, vinaka vakalevu nomuni loloma na Kalou. E rabailevu, e cecere Turaga, e sega ni vakayalayala rawa na Kalou. Keimami qai yadra mai na mataka ni sa vakavoia tu na nomuni loloma vei keimami na Kalou. Sa ka levu neimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Ra duri e matamuni na luvemuni na yakavi ni siga nikua na Kalou. Ra mai vakavinavinakataka nomuni veivakalougatataki, nomuni veivakarautaki, nomuni veivakaukauwataki na Kalou. Nomuni soli vakacegu tu na loma ni macawa sa oti oqo na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga nomuni dau yalodina tu vei keimami na Kalou. Vinaka vakalevu nomudou wanonovi keimami tu na siga kei na bogi na Kalou. Ni sega ni momoce se mo ni sosovu vakadua na Kalou. Sa ka levu neimami vakavinavinakataka ni keimami kauwai. E keimami vakatamani mai vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga na yakavi ni siga nikua Turaga, cabori na Kalou. Na soli ka kece sara Turaga ni veivakalougatataki mai kina na loma ni macawa. Vinaka vakalevu na cakacaka vinaka, vinaka vakalevu Turaga na cakacaka saulevu. Vinaka vakalevu Turaga na veivakalougatataki vei ira na vaqara cakacaka na Kalou. Vinaka vakalevu na nodra na sotavi na Kalou. Ni na takoso na yakavi ni siga nikua na Kalou. Ni na vakarautaka Turaga, ni na dolava na katuba. Turaga me na rawa kina na nodra cakacaka na Kalou. Mo ni na cecere tu ga kina o kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na soqosoqo lotu Turaga, cabori ira na sega ni tiko rawa na yakavi ni siga nikua na Kalou. Ka bikai tu na tauvimate na Kalou, keimami sa cudruva na tauvimate na kaukaua ni yaca i Jisu. Soli na veisereki na tiki ni aua oqo na Kalou. Turaga kemuni o Jiova Rafa na Kalou dau ia na veivakabulai na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni na veivakarautaki tiko na loma ni macawa oqo. Vinaka vakalevu nomuni na veivakaukauwataki na Kalou. Vinaka vakalevu na solia na vakacegu vei ira Turaga na sotava tiko na dredre na Kalou. Turaga keimami na qarauna mo ni na nomuni na cecere, na lagilagi, na veigauna kece sara na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Amen, amen. Amen. Hallelujah. Vuki mada ga vei koya na wekamu tiko e yasamu, kidavaki koya ena yaca talei ni Turaga o Jisu. Hallelujah. Ena yakavi nikua, sa na, hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sa na solia sara na vo ni gauna vei talatala. Hallelujah. Na mai toro tiko na vosa ni veikidavaki. Na veika tale eso me kacivaki ena yakavi ni siga nikua. Amen. Amen. I will take this opportunity to extend to you all that are here in the house of the Lord a very warm welcome and greetings in the wonderful name of Jesus, our Lord and our Savior. And those that are connected to us through the live stream ministry, we also extend to you all a very, very warm greetings and welcome in the name of Jesus. Amen. Eda kidavaki vakayadudua ena yaca talei ni Turaga o Jisu. We have visitors who are here with us. And amen. Amen. Pastor Vaka, I believe, eh? And, huh? Oh, he's on his way. Okay, I'm sorry. Okay, I've never met Pastor Vaka, but anyway, amen. I want to apologize for that. But we have visitors who are here with us. And Pastor Robin, Reverend Robin, who will be our guest speaker today. Amen. We welcome them, all of them in in the name of Jesus into the house of the Lord. Amen. Today is Mission Sunday for this church. And we will be taking a mission offering after the sermon today. So prepare your giving today. After the sermon, we will receive the mission offering for this Sunday. Veika ga me kacivaki vei keda, after church, the evangelistic committee, we will meet after the service today. 9 September, our soli at Arena Assembly, $600, for those that have pledged to give $600 for the year, for the National Fijian Fellowship. And Friday night, prayer here in the house of the Lord at 8 p.m. rather. First session and second session after. Ia na veika e kacivaki vei keda, noqu masu me na vakalougatataki keda na Turaga. Emeni. E dua na itavi o Makelesi, oti ya e dua na itavi o Caleb. Kerei me gole sara mai o Makelesi, mai cakava na nona itavi. Amen. So today is a very important Sunday for me because of the mission. And I thank God because I have a son. He is working so hard for the mission field. Amen. So today life is good. After my life, I was so crying tears. A few things that I look back. I've been here today, this month is 12 years being saved. Hallelujah. Jesus. Connect to the word. Thank you so much for Elder Enoch. I'm so blessed today. She said a few things about the church today. I was so blessed to be in the nice comfort with the prayer, and I need to be part of the journey of this church. Malo Abuta for coming. Amen. Malo today. Thank you so much, Papa. Amen. You know my life, like you shape me. So happy. Amen. Be a strong woman. You know, like we have a growing up to the A to B to Z, and I reach that place. It's come broken. Sometimes the weather's so hard, and I thank God to use myself to be a strong woman today. I'm shaped because that spirit in me. And I thank God. Hallelujah. Amen. I bring my life to another level, another step. Amen. Because the word connects me. Amen. I never choose anywhere else to go. This is Palani, this is America. So I never put myself to that place. And I chose the word of God. The Lord is my shepherd, I shall not want. And I want to sing that song. Today my son is going to go to that in Cambodia because about six people are there. And I thank Simeli's family, the elder, thank Simeli, he's been there. So today is another newborn baby there for them. So my son wants to go there and see the baby. And we thank God the kids there, they have a heart. the word. I say, "Why you wanna leave the job? Come on, don't do that." I was different to the other side. But what God is doing? Okay, I have to submit. And God transformed us in another level. And I thank God there's two, a kid of mine, they taking the word of God today. Amen. Wherever you are in America and you alone, come on, get ready. The world is about to end. And I will sing one song, "The Lord is my shepherd." Amen. I will sing a song. Amen. The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down, lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. He restoreth my soul. He leadeth me in the path of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me, the rod and the staff, they comfort me. Amen. I will dwell in the house of God, in the house of the Lord. Praise the Lord. Of the house of the Lord, and ever and evermore. Oh, hallelujah. Caleb, kerea ni gole mai o Caleb. Caleb. Io. Kevaka sa sega o Caleb, then we'll move on. Caleb is here or not? Okay, ia. Toro Caleb. Bula vinaka. My name is Caleb Kemueli Vuyale, and I feel blessed to be in front of all of you today. It's good being back in a church that raised you for almost half of your life. And I just want to thank you all for being here today and for blessing the Lord. God is good. The song that I'm going to sing is, like, two songs together. Okay. Change me, O God. Make me more like you. Change me, O God. Wash me through and through. Just create in me a clean heart, so that I may worship you. Change me, O God. Make me more like you. Change me, O God. Wash me through and through. Just create in me a clean heart, so that I may worship you. I am who I am today because God used my mistakes. He worked them for my good, like no one else ever could. I am who I am today because God used my mistakes. He worked them for my good, like no one else ever could. I am who I am today because God used my mistakes. He worked them for my good, like no one else ever could. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Amen. Thank the Lord for that special number. Also welcome Pastor Vaka and Uzia in the house of the Lord. Extend to them both a very warm welcome in the name of our Lord Jesus Christ. If they can come forward and sit in the front here, Pastor Vaka. Amen. We will hear the special number from the praise and worship. Amen. They look good today. They look beautiful with their dress. Amen. And those that are listening in today, this special number is dedicated to all our listeners who are tuning in through the live stream ministry, and it is our prayer that with the words that will be sung today, you will also be blessed of the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Test. Praise the Lord. Au vakavinavinaka vua na Kalou na sere keimami, a rua na sere keimami vulica tiko na bogi. We learned, we practiced two songs last night. And when Talatala was actually doing the Bible study this morning, it actually goes with one of the songs that we were preparing, that for all things work together. Amen. Those who love the Lord. The songs that we are going to sing is that over and over, God molded us to be who He wants us to be. Amen. Meda na yacova mai, meda na bilo talei ki vua. Amen. Tu na talatala se cava e yaco na nomu bula. Praise the Lord. Yes, it's all happening. Praise the Lord. Me vakavinakataki kedaru tiko ga. Me daru na yacova, me daru bilo talei vua na Kalou. Worship with us as we're going to sing this number ena yakavi nikua. Amen. Hallelujah. Empty and broken, I came back to you. Yes, Lord. A vessel so unworthy, I am so scarred with sin. But he did not despair. He started over again. Hallelujah. All because Jesus didn't throw the clay away. Over and over, he molds me and he makes me into his likeness. He fashions the clay. Oh, yes, a vessel of honor I am today. All because Jesus didn't throw the clay away. Over and over. Over and over. He molds me. He molds me. And makes me. And makes me into his likeness. He fashions the clay. Oh, yes, a vessel of honor I am today. All because Jesus didn't throw the clay away. He is the potter, and I am the clay. I've been molded in his image because he wants me to stay. Yes, Lord. Yet when I stumble and I fall and my vessel breaks, he just picked up the pieces. Yes, Lord. Yes, Lord. He didn't throw